Job bung 12. Job thugen thumveina. Job in a dawng a, hichiin a chi: Ginlelh vual louin mite zaw na hi peuhmah ua, nou toh pilna a si ding hi. Himahleh noute bangin theihsiamna ka nei, nou sangin ka niam zaw kei. Ahi, hiaite bang hi thilte kuan a thei kei a, kei zaw mi inveng adia nuihzabuk ka hi a, kei huai Pathian sam a, amah huai aman amah a dawnpa midik mi hoihkim nuihzabuk ka na hi. Om nuam a om ngaihtuahna ah vangsiatna, muhsiatna ah muhsitna a om a, himahleh a khe uh teute adingin mansa in a om hi. Suamhatte puanin a lohching a, Pathian hehsakte a bit ua, a khut ah Pathian tawite Pathianin tampi a pia hi. Himahleh gamsate dongin huchiin amau nang a hon sinsak ding uh, huan huihkhua a vasaten nang a hon hilh ding uhi. Ahihkeileh lei kiangah thu genin nang a hon sinsak ding ua, tuipi a ngasaten na kiangah a phuang ding uhi. Hiai tengteng ah Toupa khutin a hihkhin chih kua ahia theilou? Amah khut ah thil hing chiteng kha leh mihing tengteng hatna a om hi. Bil in thute a enchianin kam in a na chiam kei maw? Mi upate kiangah pilna a om a, nite sauna ah theihsiamna a om hi. Amah kiangah pilna leh hatna a om. Aman thupha leh theihsiamna a nei. Ngaiin, a kaipuk a, a kilam nawn thei kei ding. Mihing kha a khakbing a, kuan a hong thei kei ding. Ngaiin, tui a ching a, a kang hi. A khahkhia a, lei a tum vek hi. A kiangah hatna leh pilna a om a, khema omte leh khempa amah a ahi. Thuhilhmite lohsamin a pimang a, huan vaihawmte mihaiin a bawl hi. Kumpipa kolte a sut a, kawnggakin a kawng uh a gak hi. Siampute lohsamin a pimang a, mihatte a zou hi. A muan mite thugen a suan a, upate theihsiamna a lamang hi. Lalte tungah muhsitna a buak a, mihatte kawnggak a phel hi. Mial akipanin thil thukte a mukhia a, sihna limliap khovak ah a hon lakhia hi. Namte a pungsak a, amau a hihsiain namte a thehzak a, a lakhawm nawn hi. Lei a mi hausate lungtang a lamang a, gamdai a lampi omlouhna ah amau a vakvaisak hi. Vakna beiin khomial ah a mai ua, huchiin zukham mi bangin amaute a hoisak hi.